gonna try for the rest of my life. 'Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees, the air that I breathe, my missing piece wasn't complete before you. 'Cause you are the best part of me. My daylight sky blue, my greener grass on the other side. It's just the simple truth. All that was wrong, you made it right. 'Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees, the air that I breathe, my missing piece wasn't complete before you. 'Cause you are the best part of me, the best part of me. Time can't fade it, the thief can't take it, all my love for you. You are, you are, you are, you are. 'Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees, the air that I breathe, my missing piece wasn't complete before you. 'Cause you are the best part of me, the best part of me. Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees, the air that I breathe, my missing piece wasn't complete before you. 'Cause you are the best part of me, the best part of me. Hello, old friend. Are you in love with love again? Whisper to my reflection, if you forgot just how it ends. Goodbye, good dream. It sure was nice to fall asleep thinking of you, but now daybreak screams so loud. I understand you have to leave, but there's one thing or two that I've been thinking through and need to slide off my mind. So if you find a little time, I wrote a note that goes something like, I don't blame you for the winter, or the way I feel when I'm alone. And I won't hold your smile against you, or write your name into a song, Olivia. But honestly, we could be happy
At first we taught our hearts to stand, but just so long as I need to need you, with two left feet going dancing. Good news, new day. The sun has chased the dark away. I do have one favor to ask. When everybody's gone, could you just stay a few minutes past? 'Cause there's one thing or two that I've been thinking through and need to slide off my mind. So if you find a little time, I wrote a note that goes something like, I don't blame her for the winter, or the way I feel when I'm alone. And I won't hold her smile against her, or write her name into a song, Olivia. But honestly, we could be happy. First we taught our hearts to stand, but just so long as I need to need you, with two left feet going dancing. Just so long as I need to need you, with every twirl will fall. So if we can't move on from this, well, I won't blame you for the winter, or the way I feel when I'm alone. But I might hold that smile against you and fake your name in a song, Olivia. 'Cause honestly, we could be happy. Si Pope Francis usa ka higayon niya na mingon, this is what marriage is all about. Man and woman walking together, wherein the husband helps his wife to become ever more a woman, and wherein the woman has the task of helping her husband to become ever more a man. So ang lalaki kuno o babae manag-uban sa paglakaw, din ang bana mutabang sa iyang asawa nga mamahimong labaw pa sa usa ka babae, ug diin ang asawa adunay tahas sa pagtabang sa iyang bana nga mamahimong mas labaw pa sa usa ka lalaki. Rachel o Aida karong adlaw mao'y adlaw nga mahimayaon nga gihimo sa Dios alang kaninyo, tungod kay kamong duha gipanalanginan sa Dios sa kinatas-ang gasa nga mao ang gasa sa gugma o debosyon tali sa lalaki o sa babae. O kamo Rachel o Aida, ang yuon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuray nining mosunod nga pangutana. Aida, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong bana? Oo, Padre. Rachel, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Kamong duha, Rachel o Aida, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Oo, among. Oo, Padre. Ug sanglit buot man kamo magminyo
paggunitay kamo karon sa inyong tuo nga kamot o ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Dios o sa iyang simbahan. Aida, kini si Russell nga ania karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan, Santa Iglesia? Oo, Padre. Uyon ka ba nga iyang asawa? O yun, Padre. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Dawaton, Padre. Rachel, kini si Aida nga ania karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan, Santa Iglesia? Oo, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, yun ako. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, akong dawaton. Palihog sabat kamong duha kanako, dola inyong bapa. Ayaw saboy. Itugot Ginoo Itugot Ginoo. nga kami magkahiusa Nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna sa kasing-kasing ug unahuna. sukad karong adlaw Sukad karong adlaw. bisag unsay mahitabo Bisag unsay mahitabo. maayo o dautan Maayo daw ta. sa kahamugaway o kapitos Sa kamugaway ug pagkapitos. sa sakit ug sa maayong panglawas Sa sakit o sa maayong panglawas. hangtod ang kamatayon mobulag kanamo. Kung Hangtod kamatayon, sa kamatayon yung bulag ka na mo. Ug ako sa gahom sa simbahan sinaksihan sa tanan nga niya karon dinhi nagalig-on og nanalangin sa bugkos sa kaminyoon nga inyo karong gihimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. O karon panalanginan kini inyong mga singsing ug aras. Ang Ginoo mana kaninyo. Panalangini o Ginoo ang imong mga alagad nga si Rachel ug si Aida aron makabaton sila sa mga kinahanglanon sa kinabuhi nga mao'y gihulagway nining mga aras aron unta ila kining gamiton alang sa pagkabuot sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini Ginoo kini mga singsing aron nga si Rachel o si Aida magpuyo kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa o pagbinuutan nga walay pagluban pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon ihatag kining mga singsing sa usag-usa. Rachel, sangpita ang ngalan sa imong asawa. Aida, Isulob kining singsing, isulob kining singsing, timaan sa akong pagigugma o pag-unong kanimo. timaan sa akong gugma o pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan, Sa ngalan samahan. Sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Aida, ikaw na pa yung pasulod. Sangpita ang ngalan sa imong bana, Aida. Russell, Isulob kining singsing, isulob kining singsing. timaan sa akong pagigugma Timaad sa ako na kong gugma o pag-unong kanimo. ug pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Russell, sapnaya imong kanang mga unya na ihatag inig-ingog sa ngalan sa mahan. Sangpitag usab ang ngalan sa imong asawa. Aida, Ako nagahatag kanimo ako nagahatag kanimo. niining mga aras Nining mga aras, pasalig sa akong paghalad pasalig sa akong pagmahal, sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan. alang sa kagalingon ug sa imong kaayuhan. Sa ngalan sa mahan. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ihatag. Aida, tubag ug ako kining dawaton. O
ug ako kining dawaton. Dawata nga ikaw ang magsuod sa iyang bulsa, kanang mga sinsilyo, ikaw ang musuod sa bulsa. I try to be fearless, act brave heart, but my sword is cut out of cardboard, and my fiercest strike is a forward throw. I'd rather just be guarded, though. But if I'm defeated, I'll believe the best is yet to come. And if I'm broken, I'll get put back together again. And oh God, why'd you have to go and make me so soft? I'm about as strong as a fistful of forget-me-nots, and my fault is that I fail to wear a thick skin, and my commitment to continually taking that. Russell o Aida, karon nga kamo nakadawat na sa sakramento sa kaminyoon, tambagan ko kamo sa pagpabilin nga makanunayon sa usag-usa. Aida, higugmaa si Russell nga imong bana o pagbinuutan nga asawa, pagpadayon diha sa pagtuo, paghigugma o sa kasantos. Back together, put back together again. You're like lightning in my veins. Oh, I'll never be the same. I'm all better now that you're here. You're the sun after the rain, chase away the cloudy days. All I'll ever need, my dear. And all I wanna do is sit right here with you. I know you're the one for me. I've known forever, can't you see? We go together perfectly. This is love, this is love. When you turn and look at me, I feel electricity cut through every part of me. This is love, this is love. You're the fire in my heart. It's been burning from the start. Every hour, every minute, every single moment. And all I wanna do is sit right here with you. Oh, what a day to be alive. What a dream to have a heartbeat. What a way to spend my time walking on this satellite. Everything I need is here and now. Look at how the colors dance around. I could give it all away for free, and it wouldn't even matter. 'Cause all I need is love, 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 love. Don't need anything but love, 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 love. Don't want anything but love, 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 love. Come and let it rescue me, 'cause all I need is love, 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 love.
my spirit lifted high. I wanna live amongst the stars. Everything I need is here and now. Look at how the colors. We are going to open today's celebration with a mass dance and of course. Alright, kumana na to ang atong bride and groom sa Katibo karong hapuna in their celebration of the gift of love. You don't even know. I can make your hands clap. Hands clap. Said I can make your hands clap. One more time. Somebody save your soul, 'cause you've been sinning in the city. I know too many troubles. All these lovers got you losing control. You're like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. Yes, we see our principal sponsors dancing. So, ani ko mag-una sa atong gwapa kaayo nga bride, no? Atong bride kay very artistahin. Hey! No, so si Ma'am Aida. Ayan, Ma'am Aida, how do you feel on sa may imong gibati karon nga finally si Sir Russell matawag na nimo nga imong bana? Kawan, happy da di katuo. Happy unya, dili ka to, oh mama. Murag, unsa man mga feels like a dream come true. Ay, nako, grabe. Mapakilig ba po taanin, no? So, si ma'am is, dili ko no siya katuo. Hala, ma'am, tanawa sa kuno ng imong bana diha. Hikapa sa. Ikaw lagi ni. Ikaw lagi ni love. Anaag yun. Okay ha, sige, ari ta sa pikas. Kaya murag mo feedback gamay atong microphone, no? Sige, arita. Okay, so ma'am, di ba, naman ko pangutana ni mo ganyan hilak. Sige, ikaw sir. Ako mangutana po ko nimo sir ha karon. Unsa man ang imong gibati
nga finally si Ma'am Aida matawag na pud nimo nga imong asawa. Gipaningot. Gipaningot, eh! Gipaningot kay ngano, sir? Ikan usaya gud. Ikan og sayaw. Nautas ba ya si sir og sayaw gyud? Bala nga na gina sir no, ganina sir sa nanayaw ikaw kauban imong mga groomsmen. Ayan no. So grabe nakita nato nga ang dance steps puro sila gwapo pero ang dance steps di uniform. Unya kay baw ka sir nga sa mga panahon nga ning sayaw gyud ka didto kay baw ka kinsa ra gitan-aw ni ma'am sir? Ikaw ra gyud. Grabe na jud sir ang paghigugma ni ma'am sir no ingana kadako para nimo ra gyud. Karon sir, unsa pa may lain sir gawas sa gipaningot o perting sayaw pod nimo? Unsa may lain nimong gibati para ninyong duha? Nalipay. Siyempre, nalipay. Nalipay. Unsa pa man sir? Di po ka to. Di po katuo. Okay, sige. Kay di pa mangyud sila katuo nga karon gikasal na sila na atay challenge nilang duha. Okay, so karon, ma'am and sir, I want you to hold each other's hands. Ayan. I want you to think of the very first time nga nagkakita mong duha o nag-ila-ila mong duha. Baliki sa ato ninyo ha. Okay, I want you to think of the very first date that you had together. Ayan. And of course, I want you to think of the very first I love yous that you said to each other. Wow, kinsay unang ni I love you. Alright, so at this juncture, ladies and gentlemen, to formally open our program for this afternoon, we are now going to witness a challenge for the bride and the groom, Aida and Razzle. At this time, you are going to do a 5 seconds kiss. And 5 seconds kiss means nga walay buwagay. Walay ginhawaay, ha? 5 seconds. Okay, straight na, ma'am and sir, ha? Okay, ready na mo? Ready na? Okay, ready na ba ang tanan? Hala, oy, walay energy. Hep, hep. One more time. Hep, hep. I want you guys to take out your cell phones, your cameras, take a photo or a video of this moment and post it on your social medias. Itag silang duha para makahibaw ang tibuok kalibutan nga karon. Silang duha, Mr. and Mrs. Lagit na. Ayan. So of course, ma'am and sir, Aida and Razzle, in my count, please do your 5 seconds kiss in 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5. Let's give them a round of applause. And you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Look at how the colors dance around. I could give it all
the colors dance around. I could give it Kurat ko, ani ba? all. Bitaw, pagpasalamat rapod ko kay gaina sa pagsayaw namo. Maglibog juning og labi nagtiil og kamot magdungan. Libog na madugre kay makabawi jud ko aning speech ron. Bitaw, sa atong couple karon, congratulations dayon na. Best wishes sa inyohang duha. Kini si I used to call her Agaw gyud kay Agaw man gyud me, and now officially gyud tawag ko na po nako si Razel og Agaw. Gaw, mamista ta sa to. Salamat sa number one gyud nako nga i-message ninyo, no. Labi na gyud kay nakita gyud nako kung giunsa gyud ninyo pag-start ang inyo relasyon. Ako lang yung ika-mensahe ninyo is put God at the center of your marriage. Okay? Conflicts are inevitable in life. Dili gyud malalis nga naag gyud ng mga conflicts sa kaminyoon, pero you can always overcome it with the presence of God. Mara gito. And once again, best wishes and congratulations. And syempre, cheers to more years of love and success in your life. Does it make you dance when you jump with your friends? All right, ladies and gentlemen, let's all raise our glasses and toast to the newlywed couple, Mr. and Mrs. Luggett. Let's give them a round of applause, please. Everything went Yes. for free, and it wouldn't even matter. 'Cause all I need is la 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 la. Don't need anything but la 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 la. Don't want anything but la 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 la. Come and let it rescue me, 'cause all I need is la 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 la. La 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 la. Don't need anything but la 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 la. Come and let it rescue me, 'cause all I need is Okay, good evening everyone. So, una-una magpasalamat mi sa Ginoo kay gahapon nag-ampo jud mi nga di mo one today, and then gihatag niya. So salamat Lord, and then salamat pod kay gihatag ni nga panahon nga kaslon mi ni Russell. Kay 8 years ba pod mi, no? Yes, 8 years. So infinity sakto August 8 mo siya. And then magpasalamat ko sa among parents kay guwa sila di mi maabot ani. Kay og di sila mosugot di man mi magsaksal, di ba? And then thank you. And then salamat po sa akong mga ninang og ninong kay wa jud sila ni balibad sa akong chat nga mahimong ninong og ninang. Thank you so much. And then sa akong mga secondary sponsors, thank you sa pag-attend bisan og nagbrigada taron, di ba? And then thank you so much sa among kanang sisters and brothers sa pagdung kay layo na sila sa Cebu, sa Makagayan, and then ilang gitagaan og time nga maabot diri. Thank you so much. And then magpasalamat po mi sa among mga friends, cousins nga ni Dung karon. Thank you so much kay ugwa mo di maabot nga ni kalami ang atong wedding. Thank you so much. And then we have also the kinsa ang nagpalayo ani nga mo kasal. We have here Miss Jean Events and Coordination. Thank you so much. Suppliers, tanan, thank you so much. Kay guwa ni sila, di ni maingani nga mahanay ang among kasal. Thank you so much. Karon ra nga wa ko na stress. Tinuod wa ko na stress kay akong gi-enjoy, and then hands-on pud sila sa among kasal. Thank you so much. Di na ko sa Misturya ka ba? Wow. Ay, napadi ko, thank you Sunkiss Resort sa pagsugot nga ani ihel daga mo kasal. Thank you so much. And Jay, thank you very much for all of your efforts here tonight. And of course, this has been Ira Corinne Caderao. I hope you have enjoyed our wedding for today. And of course, I will see you on the next Happily Ever After. Thank you. don't need anything but